Bonjour, j'espère que tu passes une excellente journée. Aujourd'hui, je te retrouve pour l'épisode 4 de Cutie Pie. C'est parti! Tout d'abord, on change pas une équipe qui gagne. Regarde ma make-up. En vrai, je me suis inspirée d'une influenceuse, plutôt d'une youtubeuse. Même si tu vois de près, c'est pas net et tout. En vrai, de loin, ça rend un truc pas mal et tout. Donc moi, j'aime bien. Et j'aime bien aussi mon outfit. Comme tu peux le remarquer, on est là. On est là, quoi. Assez parlé de moi. Parlons de l'épisode de Cutie Pie. Alors, en vrai, Cutie Pie, c'est assez frais dans ma tête vu que j'ai fait le montage de Cutie Pie il n'y a pas si longtemps que ça. Du coup, qu'est-ce qu'on peut dire du dernier épisode? Alors, déjà, on a Kua et Liane qui vont vivre ensemble, donc qu'est-ce que ça va donner? De ce qu'on a vu dans le preview, ils vont vraiment se chercher, hein, genre ça va être un peu chien et chat. Ils vont vraiment, on va dire, avoir un espèce de jeu entre eux, celui qui cédera le plus vite ou pas. On n'a pas eu énormément de moments avec le couple Diao et Hyai. J'espère que peut-être on en aura un peu plus dans cet épisode, hein, on espère en tout cas. Je sais pas pourquoi dans ma dernière vidéo réaction j'ai pas arrêté de appeler Jay par le personnage, par le vrai nom de l'acteur. Je sais pas pourquoi, alors qu'en soi son nom c'est le plus simple de tout le cast. Jay est assez mystérieux aussi, je dirais, parce que clairement c'est aussi l'un de mes chouchous. De toute manière, peu importe la voie qu'il entreprend dans ce drama, ça sera toujours mon chouchou. Oui, je ne suis pas subjective, mais c'est comme ça en fait. Qu'est-ce que je peux dire? Ah oui, on a peut-être aussi l'arrivée d'un rival, donc avec le personnage de Yim, je crois que c'est Nue. Je me souviens plus trop du prénom de son personnage là, mais je crois que c'est Nue d'après le commentaire que Barbara m'a mis dans ma dernière vidéo, mais je suis pas sûre. Au pire, je mettrai le nom juste ici. Du coup, on a ce personnage là qui va arriver, on a l'impression qu'il va peut-être être en mode rival, ou du moins au début. Et après, il y aura forcément une romance avec Tutor. Je sais pas les personnages, vraiment, je sais pas le nom du personnage de Tutor et le nom du personnage de Yim. Je pense que je le saurai du coup dans l'épisode qui va venir et je vais pas tout simplement les mémoriser. Mais il y aura une romance entre les deux. Donc le troisième couple de la série. Oui, donc on en sait un peu plus sur Liane. On sait que, d'après lui, peut-être la raison pour laquelle il agit de manière aussi froide et aussi distante envers Kua, c'est parce qu'en fait, il veut de son côté ramasser un peu le plus d'argent et devenir, on va dire, le plus successful pour en fait être digne de Kua et éviter que effectivement les autres parlent de lui, parlent du fait que peut-être il aurait profité de l'argent de Kua et tout. Donc on sait un peu plus pourquoi, mais bon, comme je l'ai dit dans mon dernier épisode, c'est pas du tout la bonne solution. Clairement, il fait énormément de mal. Ils font en vrai énormément de mal à leur fiancé, donc je parle forcément bien sûr de Liane, mais je parle aussi de Yi, parce que vraiment ils ont une attitude un peu de on manipule nos fiancés, parce qu'on sait, en fait, on sait comment nos fiancés vont réagir, on sait comment nos fiancés sont, donc on va les manipuler pour qu'à la fin finalement ils font quelque chose que nous qui sont à notre avantage, et même si c'est pas non plus des choses de ouf. Et j'ai envie de te dire heureusement, c'est quand même triste un peu de se dire que par exemple pour Kua, il y a pratiquement tout le monde qui lui ment. Par rapport à la nuit qui s'est passée quand il était bourré, Jay était au courant de qui l'a ramené, mais il lui a pas dit. Of course, Liane a caché toutes les preuves du fait qu'il soit là hier. Et même du coup son meilleur pote, même Yi est au courant de ce qui s'est passé. Mais du coup en fait tout le monde est au courant, mais personne ne veut lui dire, à part bien sûr Diao qui est son acolyte, et qui du coup n'est pas au courant de ce qui s'est passé. Et je trouve ça un peu dommage parce que finalement ça le fait un peu se torturer, parce qu'il peut se dire ok d'accord, j'ai peut-être trompé mon ex-fiancé, même si finalement ils sont pas fiancés, vu qu'au moment où il a trompé il avait dit qu'il allait rompre le mariage et tout, mais voilà, genre ça lui fait un peu, je dirais, travailler dans sa tête. En vrai, je suis impatiente de voir comment ça va se passer. Je suis impatiente de voir comment l'espèce d'alchimie, l'espèce de relation qui vont se passer genre un peu en mode chien et chat va devenir. Impatiente de voir l'espèce de chamaillement qui va se passer entre les deux, le jeu de séduction. Et peut-être voir un Liane jaloux, ça serait bien aussi. Parce que vraiment pour le faire se réveiller et le voir séduire clairement son fiancé et lui montrer que oui, il a de l'importance, ça serait bien aussi en fait. Parce que je trouve que Liane, il a besoin d'une claque. Enfin, il a besoin de quelque chose. Il a besoin de quelque chose qui l'électrochoque, qui lui donne un petit coup de jus. Et clairement, ça serait bien.
impatiente de réagir à l'épisode 4, vraiment. Je sais pas si je l'ai dit, mais il est actuellement bientôt 18h, donc je suis à peu près à la première de l'épisode 1, sachant que l'épisode sort à 17h30. Donc voilà, sans de blabla superflu, sans d'autres mots superflus, let's go pour la réaction. Alors, n'oublions pas le petit plaid, parce que you know, on a besoin d'être comfy. Un petit coussin squazé, t'as vu, même toi t'as l'habitude. Je sais pas pourquoi je fais cet accent. Aujourd'hui, je n'ai pas de nourriture, je n'ai pas de thé. De toute manière, le thé c'est not me. Donc voilà. Je ne pourrais pas m'étouffer avec quoi que ce soit vu que je n'ai rien. Alors, quoique je suis capable de m'étouffer avec ma propre salive. Donc bon, est-ce que ça va m'aider? Croisons les doigts pour que je m'étouffe pas. Croisons les doigts pour qu'il n'y ait pas de problème technique. On est là, you know. Donc c'est parti pour la réaction à l'épisode 4 de Cutie Pie. 1, 2, 3. À chaque fois ça me perturbe qu'il n'y ait pas de son au début parce que dans notre vie il y a toujours le tchulaka ta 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 ta. Est-ce que le son est pas très fort? J'ai oublié à quel point il était genre super adorable quand il était bourré. กูจำไม่ได้เมื่อคืนกูกลับมาจากร้านยังไงอะแล้วที่ซวยกว่านั้นน่ะกูไปจูบกับใครมาวะเฮ้ยกูจำได้ลางๆเหมือนฮีเหรียญเลยแล้วใช่ฮีเหรียญหรือเปล่าเฮ้ย Moi je dis hein, le vrai c'est Diao. แล้วเฮียจะคิดยังไงวะถ้ารู้ว่ากูไปจูบคนอื่นอะแล้วถ้าใช่ล่ะเกื้อจะทำยังไงหนูเกื้อ Bah ça veut dire qu'il a joué avec toi. จำอะไรไม่ได้ครับคล้ายครับคาเหมือนว่าจะไปจูบใครมาเมื่อคืนพี่เจเห็นว่าผมกลับมายังไงอะกูไม่ได้แฟนมึงตลอดเวลาปะพี่เจเห็นเฮียเหรียญคู่มั่นผมปะคนที่เป็นเจ้าของเมตากอนน่ะเมื่อคืนเขามาที่ร้านปะวะ C'est un peu louche le fait que Jay, pourquoi il ment et tout. C'est vrai que ça, c'est un peu louche je trouve parce que là ils nous font juste le petit preview et tout, mais en vrai quand on y réfléchit c'est un peu louche parce que Jay, je pensais qu'il était du côté de Kua et tout, et dans le premier épisode limite il savait pas que Kua était fiancé avec Liane ou je sais pas trop quoi, mais dans l'épisode 2 quand il a vu Liane récupérer Kua, il l'a laissé parce qu'il savait que c'était Liane, donc that doesn't make sense. 1, 2, 3. ผมรวบรวมข้อมูลจากภาพกล้องวงจรปิดเมื่อวานมาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วครับสนุกสิแกล้งคู่มั่นสำเร็จอ่ะเขาก็ยังเด็กเลยตัวเลือกเขายังมีอีกเยอะระวังจะโดนง่าไปจริงหรอกป้าจ๋าก็เห็นพฤติกรรมของเกื้อในช่วงนี้ป้าจ๋าให้คนไปเก็บเสื้อผ้าของเกื้อใส่กระเป๋าเราไปเลยครับเดี๋ยวนี้เลยคะเนี่ยจะมารับของเกื้อไปอยู่ด้วยไม่ได้เกื้อไม่ไปถ้าใครคนของเกื้อออกจากบ้านเกื้อจะเรียกตำรวจ Oh, bien sûr qu'on va laisser la musique, hein. Toi-même tu sais. Dommage j'ai pas de micro. Je devrais ramener un petit micro. Waouh, mes écouteurs sont emmêlés. Ah non, c'est Tutor qui est arrivé. C'est pas Yim. Waouh, je me suis trompée. Alors du coup, le personnage qui est arrivé, c'était pas Tutor. C'était pas Yim, c'était Tutor. Non? Waouh, je me suis pas juste perdue. Let's go. Je sais pas si vous entendez. Réglisse, qu'est-ce que tu fais? Mon chat veut se rajouter à la réaction. Ça va? Oh, regardez-le, il est trop mignon. Je sais pas si tu peux voir, mais regardez-moi, il est trop mignon. Regardez sa tête. Regardez sa tête. Mais quelle position t'as, toi? Et c'est un fou. Mon chat, c'est un fou. Je vais juste fermer la porte. Si tu peux te mettre là, Réglisse, hein. Bon. Désolée. 1, 2, 3. Désolée pour le bruit, c'est mon canapé qui grince un peu. Donc. Ah oui, c'est vrai, on s'est arrêté à là. Sur le point de potentiellement l'embrasser, même si on sait qu'il va pas l'embrasser une deuxième fois parce que ça serait trop beau pour être vrai. Ou est-ce que je dis ça pour me persuader? Non, je pense pas qu'il va l'embrasser.
C'est juste pour le teaser.เฮียมาได้ไงอ่ะ เฮียก็ปีนระเบียงจากอีกระเบียงหนึ่งมาเนี่ยไม่เห็นจะยากเลย นี่เฮียต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ พูดเหมือนว่าหนูเกื้อไม่ Alice Désolé pour ce bruit, c'est mon chat. Bon, j'ai l'impression que c'est calmé. Bon, 1, 2, 3. เคยท ก็ไม่เคยอะสิ เกื้อจะปีนทำไม ประตูก็มี ำอย่ามา Yeah, แก้ the ตัว point. Why are you so close? หนูเกื้อทำอะไรอะ And what he did? What he do? แต่เฮียจะเข้ามาห้องเกื้อไม่ได้ เกื้อไม่อนุญาต ห้องนี้ก็ห้องเฮียเหมือนกัน หนูเกื้อก็ยกให้เฮียแล้วนี่ ไม่เคยซะหน่อย เคยสิ เฮียจำได้ Tu vas sortir un souvenir de quand il était enfant? Ouais, c'était sûr que c'était ça. หนูเกื้อจะผิดคำสัญญากับเฮียเหรอ จำไม่ได้แล้ว หลักฐานก็ไม่มี เฮียออกไปเลย ยังไงเฮียก็ไม่ออก ถ้าหนูเกื้อไม่ไปกับเฮีย เฮียก็อยู่ที่นี่แหละ ฮะ เฮียโดนอะไรสิงเหรอ เฮียจะอยู่ที่นี่ได้ไง ก็เกื้อบอกไงว่าเกื้อจะถอนมั่น เฮียกลับไปได้แล้ว ก็เฮียไม่ถอน อะไรอะครับเฮีย ทำไมเฮียพูดไม่รู้เรื่องอะ เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง หนูเกื้อจะพูดแต่ถอนมั่นไม่ได้ หนูเกื้อต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ C'est quoi cette musique? โอ้ย วันนี้เฮียไปอะไรของเฮียเนี่ย ไม่ต้องคุยใกล้ขนาดนี้ก็ได้มั้ง Sûr, ils vont nous faire croire qu'ils s'embrassent, mais ils vont pas s'embrasser. Of course, they're not gonna kiss. Cause เกื้อก็เหนื่อยที่จะลุกแล้วด้วย งั้น ก็ไม่ต้องลุกสิ comment ça? ใช่สิ เกื้อไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมั่นกับเฮียอยู่แล้วนี่ไม่เหมือนเฮีย เหตุผลเต็มไปหมด เฮียคุยกับคุณอาเกวลินแล้ว คุยกับคุณแม่ แล้วคุณอาก็อนุญาตแล้ว ไม่จริงอ่ะ คุณแม่ไม่มีทางอนุญาตให้เกื้อไปอยู่กับเฮียหรอก หนูเกื้อคิดว่าเฮียจะโกหกเรื่องแบบนี้เหรอ C'est เกื้อไม่เชื่อ คุณอาเห็นด้วย ที่ว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราสองคนต้องทำความรู้จักกันมากขึ้น เกื้อจะโทรหาคุณแม่ Ce que je voulais dire, c'est que c'est grave vicieux de sa part quand même. Il lui laisse pas le choix parce qu'il appelle du coup sa mère et tout, et finalement il est obligé dans tous les cas. Du coup. Ils sont Autriche? Austria, c'est Autriche. I think c'est l'Autriche. Je suis pas très forte au niveau des pays. ว่าไงจ้าหนูเกื้อ ไม่โทรหาแม่ตั้งหลายวันเลยนะหึ คุณแม่ครับ เกื้อมีเรื่องจะถาม สวัสดีครับคุณอา Sir? อ้าว Pourquoi tu lui prends son téléphone comme ça? จ้า ครับ ผมอยู่ห้องหนูเกื้อ L'impolitesse! เอาคืนมานี่นะ จะคุยกับคุณแม่ L'impolitesse. Il lui prend comme ça le téléphone. เกื้อจะย้ายไปอยู่กับเฮียเหรียญแล้วจ้า คุณแม่ พูดจริงเหรอครับ ผมจะรับหนูเกื้อไปคืนนี้ Et en plus, tu lui raccroches le หนู nez? เกื้อไม่ยอมไป Ah ok, non, j'ai cru que tu l'avais บ raccroché อก le ว่า nez. คุณอาไม่อนุญาตแน่ ก็หนูเกื้อเนี่ยไม่รับสายโทรศัพท์แม่เลย แม่โทรไปก็ไม่โทรกลับ เนี่ยแม่ก็จะบอกว่าแม่ปรึกษากับพ่อแล้ว ว่าให้หนูเกื้อเนี่ยย้ายไปอยู่กับเฮียเหรียญได้เลย แต่เกื้อไม่ได้อยากไปนี่ครับ เขินเหรอ ไม่ต้องเขินหรอก ก็เกื้อเป็นคนบอกเอง ว่าเกื้ออยากจะอยู่เมืองไทย อยากจะอยู่กับเฮียนี่หึ นั่นมันเมื่อก่อนนะครับ แล้วตอนนี้
อไปทำอะไรมา Pourquoi c'est toujours lui qui doit faire quelque chose? เปล่าครับ ป้าจ๋าบอกอยู่ ว่าหนูเกื้อเนี่ยแอบดื้อใช่ไหมเฮียเหรียญ ก็มีบ้างครับ เปล่านะครับ เกลือไม่ได้ดื้อ เหรียญรีบพาหนูเกื้อไปเลย แล้วอย่าให้คลาดสายตาเลย คุณ นะ แม่ หรือว่าหนูเกื้ออยากจะมาอยู่ออสเตรียกับแม่หืม C'est quel genre de chantage ça? ถ้างั้นก็เชื่อฟังเฮียนะ อย่าดื้อ เหรียญถ้าน้องดื้อเหรียญก็โทรมาหาอาได้ตลอดเวลาเลยนะ นี่ คุณแม่คุยกับเฮียตลอดเลยเหรอครับ แน่นอนสิ ก็แม่อนุญาตให้เฮียเหรียญเป็นผู้ปกครองของเกื้อแล้วนี่ ผมจะรายงานทุกอย่างเลยครับ คุณอา จ้าแฮปฟันนะ เป็นเด็กดีนะจ๊ะ คุณแม่ครับ เดี๋ยวเกลือโทรไปหาทีหลังนะครับ เฮียเล่นไม่แฟร์อะเฮียให้คุณแม่บังคับเกลืออย่างนี้ได้ไงอ่ะ เฮียไม่ได้เล่นเกมนะหนูเกื้อ และเฮียไม่ได้กำลังต่อรองกับหนูเกื้อด้วย หนูเกื้อต้องฟังที่เฮียกับคุณอาบอก เฮียจะได้คอยจับตาดูเกลือ เฮียจะขังเกลือไม่ให้เกลือออกไปไหนใช่ไหมล่ะ อยากทำอะไรก็บอกเฮียสิ จะทำหลบๆซ่อนๆทำไมอะ เฮียรู้แล้วใช่ไหม รู้อะไรอ่ะ มีความลับเรื่องอะไรที่เฮียไม่รู้อีกเหรอ ดักกูทุกทางเลยนะเฮีย โอ้ยทำไงดีวะ เอาของที่จำเป็นไปก็พอ เฮียให้ป้าจ๋าแพ็คของไว้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งเนี้ยค่อยกลับมาเอาของที่เหลือ เกลือยอมไปอยู่กับเฮียก็ได้ แต่มีข้อแม้ เฮียต้องยกเพนทากอนให้เกลือ What the fuck? C'est quel genre de bail? Honestly, he know how to negotiate. ลูกรักป๊าขอโทษป๊าต้องทิ้งหนูไว้คนเดียวอ่ะ จะดราม่าอะไรขนาดนั้นครับคุณเกื้อ บ้านเฮเลียน่ะ อยู่แค่ทองหล่อ ไม่ใช่กูอ่ะมึงไม่รู้หรอก ถ้าเฮียคอยจับตาดูกูอ่ะ บ้านเฮียกับที่เนี่ย แม่งก็เหมือนกรุงเทพกับลอนดอนได้เหมือนกันแหละ เขียวคงไม่มีเวลามาเฝ้าเกื้อตลอดเวลาหรอก ไอเดียว ไปสนามแข่งกัน กูอยากบอกลาน้องอ่ะ กูอาจจะได้ขี่น้องเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้อ่ะ ไม่เอาอ่ะ วันนี้เฮอี้อยู่ที่สนามมาดิ ถ้าอันเนี้ยกูคงไม่ได้ขี่น้องแล้วแหละน้องนี้กูน่าจะขี่น้องบ่อยๆกว่านี้อ่ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง เดี๋ยวอีกสักพักเคลียร์เหรียญเขาก็ปล่อยเกื้อเองแหละ กูว่าไม่อ่ะ ก็กูดันพลาด ไปบอกเฮียว่ากูจะเอาเพนทากอนน่ะ หมายถึงเฮียต้องยกเพนทากอนให้หนูเกื้อ หนูเกื้อถึงมาอยู่กับเฮียใช่ไหม ครับ ตกลง ฮะ เฮียจะยกเพนทากอนให้หนูเกื้อ Ah ok, il a fait ça parce qu'il pensait qu'il allait dire non. อะไรอ่ะ ไม่เอา ให้แล้วก็ให้เลยสิ เฮียจะยกเพนทากอนให้หนูเกื้อฟรีๆได้ยังไง เพนทากอนมีค่ามากกว่านั้น เฮียตั้งใจอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะยกเพนทากอนให้เป็นของขวัญแต่งงาน แต่ถ้าหนูเกื้ออยากจะรับวันเนี้ยหนูเกื้อต้องรับไปดูแลต่อ ก็เอาไปเป็นของมันแล้วกัน เกี่ยวอะไรกันด้วยอ่ะ หนูเกื้อจะได้รู้ไงว่าเฮียทุ่มเทให้เพนทากอนมากแค่ไหน หนูเกื้อต้องดูแลเพนทากอนให้ดีเท่าเฮีย หนูเกื้อแอบไปทำอะไรตามใจชอบไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าหนูเกื้อต้องรับผิดชอบทั้งหมด ไม่ใช่แค่กิจกรรม Il a été collecté les prix qu'il croyait prendre. ลูกค้าอีโคซิสเต็มของร้านด้วย Réglisse, pourquoi tu viens embêter les gens comme ça pendant que je filme? Qu'est-ce que tu veux? Je suis vraiment désolée si vous entendez du bruit. That's my cat. Viens. Oui. C'est bon? T'as fini de râler? Bon. Désolée, hein. Viens. Bon. 1, 2, 3. ไม่เอาแล้วก็ได้ จริง ๆ หนูเกื้อเสนอตัวมาแบบเนี้ยเฮียก็ดีใจนะหนูเกื้อจะได้งานจากเฮียสักทีไออี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ช่วยเฮียนานแค่ไหนแพชชั่นของไออี้อ่ะไม่ใช่เพนทากอนเห็นมันบอกว่าสนามแข่งอ่ะชอบมีเด็กบ้านรวยมาเหมาสนามขี่รถเล่นกันไว้ไออี้มันเลยอยากเป็นคนนั้นมากกว่า เหรอครับ โอเค ตามนั้นเนาะ เรื่องบ้าอะไรวะ ไอเฮีย
Ah, tel est le prix qu'il croyait prendre. เดี๋ยวไม่เคยบอกให้อี้นะว่าเกื้อทำอะไรบ้างอะ กูรู้ แต่เฮียเหรียญน่ะฉลาดจนน่ากลัวกูไม่รู้เลยเนี่ยว่าตอนนี้เฮียรู้อะไรบ้างอะ เดี๋ยวว่าคืนนั้นที่เกื้อเมาอะเฮียรู้ว่า รู้ได้ไง มึงบอกเฮียอี้เหรอ เปล่า เดี๋ยวไม่ได้บอก แต่คืนนั้นที่เดียวกับกอนอะมีอย่างหนึ่งที่เดียวยังไม่ได้บอกเกื้อ เรื่องอะไรวะ คือว่าเฮียอี้เขามาดักรอเจเดียวที่หน้าร้านพี่เจอะ ฮะ เราเฮียอี้รู้ได้ไงว่ามึงอยู่ร้านพี่เจ เดียวก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ถ้าเฮียอี้รู้อะเฮียเหรียญก็น่าจะรู้เหมือนกันปะหรือว่า ผู้ชายคนที่จูบกับเกื้อวันนั้น จะเป็นเฮียเหรียญจริงๆเหรอ เฮ้ย มึงอย่าพูดดิวะกูยิ่งกลัวอยู่ แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ Why are you afraid? It's your husband. เป็นไปได้วะเกลือยอมย้ายไปอยู่กับเฮียก็ได้ แต่เกลือขอเวลาเตรียมตัว1 เดือน ไม่ได้ 1 วีค เดี๋ยวนี้ 5 วันก็ได้ 1 วัน 3 เกลือต้องเก็บของอีก ไหนจะต้องทำการบ้านทำรายงานด้วย เกลือขอเวลาเตรียมตัว 3 วันนะครับเฮีย C'est grave sadique de sa part. เฮียจะไปจัดห้องรอ หนูเกื้อต้องรักษาสัญญา แล้วอย่าหนีไปไหน ไม่งั้นนะเฮียจะไปอุ้มถึงมหาลัย จะว่าไป รอบนี้เฮียก็ทำตัวแปลกกูจริงๆด้วยว่ะ ดูข้างรักเกื้อผิดปกติอะ จริง เฮียไม่เคยทำตัวอย่างนี้กับกูมาก่อนเลยนะเว้ยทำไมเฮียไม่พูดอะไรบ้างเลยวะ หรือว่าเฮียมีแผนอะไรวะ เฮียต้องการอะไรจากกูวะ เฮียไม่น่าอยากอยู่กับกูอ่ะ กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ ถึงขนาดยอมโทรไปขออนุญาตคุณแม่เลยนะเว้ย กูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่ Que la guerre กูไม่ยอม commence. เป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก Attends, il a dit ไม่ I ยอม will. เป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก Ah, ok, ok. J'ai cru que c'était le contraire. Enfin, yes. บางทีเฮียจะมีความลับอะไรบางอย่างก็ได้ ใช่ Be กูถึงได้ตัด yourself. สินใจย้ายไปอยู่กับเฮียไง กูจะต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดอะไรอยู่กันแน่ แล้วกูก็จะได้ถอนมั่นกับเฮียสักที คนหนูเอาใจยากกว่ามึงเยอะ ขนาดกูยอมยกเพนตากอนให้อ่ะเขายังไม่เอาเลย มึงจะยกเพนตากอนให้คุณหนูเกื้อจริงๆเหรอวะ นึกว่ากลับกันหมดแล้ว ที่จริงมาเตะบอลกันนี่เอง น้ำแร่ของเกลือครับ Ah, c'est ça que je disais. IRL rival. ปกติเกลือดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนครับเพราะคู่มั่นของเกลือเป็นเจ้าของบริษัท My God. Donc on va enfin avoir l'arrivée du rival. Hein. Je pense que je connais pas encore son prénom, donc on va le connaître maintenant. Yeah, let's do it en fait. 1, 2, 3. Je me pensais à un truc. Je reviens 2 minutes. Bon. 1, 2, 3. อันนี้นะคะจะเป็นแบบโลโก้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะไล่ตามเสานี้นะคะแล้วก็ตั้งโค้งตามพิษเลยค่ะถ้าคอนเฟิร์มทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับไปที่ออฟฟิศก่อนนะคะ เลขาคิม เลขาคิม ค่ะ ส่งแขก ตามมาสิคะรอเลยล่ะ
What the ขอตัวก่อนนะคะ What the fuck is going on C'était quoi ça เลขาของพวกเราเนี่ย คาแรคเตอร์ชัดดีนะ นอกจากโลโก้ในสนาม ยังมีในโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับท่าน ยังไงท่านก็เป็นสปอนเซอร์หลักของรายการนี้อยู่แล้วจะให้เปลี่ยนชื่อสนามเป็นกิเลนอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็ยังได้เลยนะครับ ได้จริงอะโกจริงนะเว้ย ให้กูเพิ่มอีกสัก10 ล้านสิ กูจ่ายให้เลย คุณก็รู้ว่าผมให้คุณได้มากกว่านั้น ขนลุก มึงไปเล่นมุกนี้กับคุณหนูคู่มั่นของมึงเถอะ คนหนูเอาใจยากกว่ามึงเยอะ ขนาดกูยอมยกเพนตากอนให้อ่ะเขายังไม่เอาเลย มึงจะยกเพนทากอนให้คุณหนูเกื้อจริงๆเหรอวะ ยังไงวันหนึ่งทุกอย่างอ่ะ ทั้งเพนตากอนทั้งกิเลนก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยกูมั่นใจ ว่าเขาแค่วัดใจกู คงคิดว่ายังไงกูก็ไม่ยอมยกเพนตากอนให้เขาแน่ มึงรู้ไหมว่ารับหลังมึงอะคนเดียวกับหนูเกื้อมาที่นี่บ่อย มึงก็รู้นี่ แต่มึงไม่เคยบอกกูอะ ๆ กูไม่ต้องเสียเวลาบอกมึงหรอก เพราะยังไงเดี๋ยวมึงก็สืบหาของมึงเองได้อยู่แล้ว ถึงกูบอกมึงไป มึงก็ไม่ค่อยเชื่อคำพูดกูอยู่แล้วเนี่ยกูไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของคนอื่น ก่อนที่มึงจะบอกว่าน้องความลับเยอะ กูว่านะ ปัญหาอยู่ที่วิธีที่มึงดีลกับน้องเขาหรือเปล่า นี่มึงพูดถึงกู หรือพูดถึงตัวเอง กูอะชิวๆอยู่แล้ว ไม่ได้สติ๊กแบบมึง MDR excuse me sir มึงคิดว่าคนเดียวอยู่ที่ไหน On dirait plus des parents que des fiancés ไม่รู้แล้วยังชิวๆอยู่เหรอ ฮัลโหล น้องเดียวอยู่บ้านหรือเปล่า แล้วได้บอกมันไหมว่าไปไหน แล้วกลับกี่โมงรู้ไหม ไม่เป็นไร ไม่มีอะไร ขอบคุณครับ หาไม่เจอเหรอ เปล่าดิ Wesh ทุกคนวันนี้เราจะมาฝึกการยิงจุดโทษกัน เผื่อวันไหนที่กูเข้าไปในเขตโทษ และกูแกล้งล้มเพราะกู acting ดีมาก พวกมึงทุกคนมีหน้าที่ต้องยิงให้เข้า ห้ามพลาดเด็ดขาด ซึ่งโกที่เราพามาในวันนี้ เหนียวแค่ไหน พวกมึงย่อมรู้ดี กูจะยิงให้มึงดูก่อน พวกมึงมีหน้าที่ดูและทำตามรู้ไว้ นี่คือตัวอย่างที่ผิด กูทำให้พวกมึงดูว่าถ้ายิงไม่เข้า Of course you show what the mistake is ไป MDR c'est juste une question de chance en vrai ไม่เป็นไร next time คนต่อไปสมแล้วที่ฝึกสมาธิมาอย่างดีเยี่ยม ไม่ผิดหวังจริงๆ โอเค อาวุธลับของพวกเรา ไอ้เกื้อ He's not right now so ไอ้เกื้อไปยิงได้แล้วเหม่ออะไรอยู่ Is it the moment to pray? I don't think so. Bref, chacun son. ยิงหนีเกื้อ อยากทำอะไรก็บอกเฮียสิ มีความลับเรื่องอะไรที่เฮียไม่รู้เหรอ ยังไม่ยิงอีกวะ ยิง That
was nice. Il a... ไม่ผิดหวังจริงๆนี่เป็นมึงลูกเมื่อกี้แม่งโคตรสวยเลยว่ะกูนี่อยากไปดู VAR เลย ตอนไอ้คุณหนูเกื้อเนี่ย วิ่งไปเตะบอลเต็มหลังเท้ารองเท้าลอยควงสว่างขึ้นไปบนฟ้าปั๊บตีให้สินเสมอวิ่งไปซุปเปอร์เซฟปั๊บคว้าเกือบไอ้คุณเกื้อได้ Some naked man, you know. นะแม่ไม่เข้าหน้าไอ้สินเกียร์กระโดดน่าจะหายอยู่ โทษโวยสิงไม่ตั้งใจ ไม่เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุ ไอ้เกื้อไอ้สินมันบอกว่าไม่เป็นไรแล้วอย่าไปเครียด Sin, il s'appelle Sin. Ok, Wow. Sin. กูไม่รู้สึกผิดกูคิดเรื่องเงินอยู่อะ มึงคิดมากเรื่องอะไรวะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลา Il a tout préparé déjà. ก็ช่วยได้นะครับ นึกว่ากลับกันหมดแล้ว ที่จริงมาเตะบอลกันนี่เอง เตะทุกวันอังคารอะมาได้ งั้นอังคารหน้าผมขอเตะด้วยนะครับ เข้าถูกคนแล้ว ของดี ส่วนอันนี้น้ำแร่ของเกลือครับ ขอบใจนะ ปกติเกลือดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนครับ เพราะคู่หมั่นของเกลือเป็นเจ้าของบริษัท คู่มั่นเหรอ ใช่ครับ คู่หมั่นของเกลือเป็นเจ้าของน้ำดื่มตากิเลนครับ กูไม่ได้มั่นกับเขาแล้ว อะทำไมไว้เกื้อ ช่างแม่งเหอะไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย ไอ้เกื้อไม่บอกอะไรกูหน่อยเหรอ เกื้อไปไหนอะ สิเกลือ เกลือเขาอยากปลีกวิเวกอ่ะ อย่าไปรบกวนเลยครับ โอเค J'ai oublié comment il s'appelle, ไม่ par ได้ contre. วันนี้ไม่เป็นไร แต่เกลือโสดแล้ว แบบนี้กูก็มีสิทธิ์ My God, calm down, boys. Tu dis que tu veux. ขอบใจมึงมากนะเว้ยสินที่อุตส่าห์ยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูด Wesh, est-ce que. J'espère ils vont avoir une romance assez rapide, hein. Rapidement, parce qu'il y a quelque chose. Hein. Ouais. Ouais, c'est ce que. C'est. Nier. Ah, donc ça s'appelle vraiment Nier. My God, c'est jou. Ils ont trop exagéré du make-up un peu. Hein. เจ้าโทโกรธคือโง่โมโหคือบ้าพึงระงับเวรด้วยการไม่จองเวร C'est de la colère, t'étais sûr? เฟย ครับ เห็นห้องแล้วใช่ไหม ครับ เฟย ครับ วันพรุ่งนี้ให้คนเข้ามาเอาของออก หาที่เก็บที่อื่น ทำความสะอาด จัดทุกอย่างตามที่บอกไว้ ครับ เฟย ครับ ย้ำทำให้เสร็จก่อนวันศุกร์ ก่อนที่หนูเกื้อจะเข้ามา J'ai cru qu'il allait lui dire ouais, repose-toi et tout parce qu'il a l'air malade, mais MDR, Ouais. même pas. L'enfant il a l'air malade et toi tu lui dis de faire ça, ça. ทำให้ดีที่สุด ให้หนูเกื้อไม่อยากออกจากบ้านนี้ไปเลย Ou alors il a juste besoin d'aller aux toilettes, hein. Mais il a l'air pas bien, hein. Ou je sais pas. อย่าลืมเข้าห้องน้ำนะ Ouais, c'est ça, il a besoin d'aller aux toilettes, c'est ça. Oh my baby, he's so cute though, just to see him bring me a smile, you know?
I want to hug him. You know, he deserves love. That's my baby.วอร์มจัดทุกคนยืดเส้นเยอะ Ah, il est à des cours de karaté. ครูวิเดียมาแล้ว Ah, il est prof de karaté. สวัสดีครับเด็กๆ งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ได้จ้ะ พร้อมหรือยังครับ He's so cute. วอร์มต่อจ้ะยืดแขนบ้างยืดแขนด้วย ผมบอกเฮียว่าจะถอนมั่น แต่เฮียไม่ยอม เฮียก็เลยจะให้ผมย้ายไปอยู่ด้วย งั้นเขาจะทำอะไรมันได้ Hi, ไม่อยากให้มันเป็นเรื่อง baby. ใหญ่อะก็เลยต้องตามไปก่อน จริงไม่ได้อยากเลิกใช่ปะ My baby Jay. My baby. เอาไงดีวะ ยิ่งอยู่ใกล้เขาก็ยิ่งอันตรายอ่ะ แต่จะไม่ไปก็ไม่ได้ ทำไมต้องมาบังคับกันด้วยวะ โอ้ยคนน่ารัก Let's go to the third part of Cutie Pie. 1, 2, 3. Mais du coup, on savait pas que Jiao aussi cachait des choses. À part le fait qu'il traîne souvent avec... ชูชูซากิฮาน่า avec Yora. Il est trop mignon. ฮาน่าจูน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  สายตาเลย ฮาน่าจูนฮาน่าจูนเซ่ฮาน่าจูนเซ่ C'est mignon. เซ่ฮาน่าจูนฮาน่าจูน ทำไมมึงต้องคอยดูแล คอยเป็นห่วง ทั้งที่มึงก็ไม่ยอมรับ ว่ามึงกับคนเดียวเป็นอะไรกัน และอีกอย่าง มึงสองคนก็ไม่ได้มั่นกันเหมือนกูกับมึงเกื้อด้วย C'est กูอยาก quoi รู้ leur ว่า vrai ทำไมมึ truc? งสองคนถึงอยู่ด้วยกันได้ Tell me. Tell us why. มึงมีหน้าที่กับคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่ ส่วนกูอะก็เคยทำผิดกับน้องเขาไว้ กูก็เลยต้องชดใช้ไง หนึ่งหมัดฮาน่าจูน ถ้าไม่ใช่ What? เพราะกูอะคนเดียวคงไม่สูญเสียความทรงจำในวัยเด็กไปบางช่วงหรอก Mhm. ไม่เห็นเคยเล่าให้กูฟังเลย Faut qu'on sache nous aussi en fait. On a besoin de savoir. มึงรู้สึกผิด หรือว่าสงสาร ทั้งคู่ Faut que tu nous dises qu'est-ce qui s'est passé, pourquoi il a perdu ses mémoires. ไม่อะ แล้วมึงรักน้องหรือเปล่า มันไม่สำคัญหรอกว่ากูจะรู้สึกยังไง กูจะรักหรือว่าไม่รัก กูก็ต้องดูแลน้องเขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง มันคือสิ่งที่กูควรจะต้องทำ กูเลย My หงุดหงิดทุก God. ครั้งไงเวลาที่กลับบ้านช้า หรือว่าไปไหนมาไหนแล้วไม่บอก เพราะว่ากูห่วงไงกูกลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาไงกูอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เนี่ยแหละ คือสิ่งที่กูต้องชดใช้ Je sais pas si ce moment était censé être émouvant, mais en même temps, je suis un peu énervée quand même. Je sais pas, en vrai, je comprends pas son truc parce que, bon, il y a des trucs qu'on sait pas. Un bail de perte de mémoire, qu'il se sent coupable et tout. Mais du coup, ça veut dire ce qu'il fait, c'est. Peut-être qu'il le fait parce qu'il a de la peine et qu'il.
เฮียไม่ยอมเฮียก็เลยจะให้ผมย้ายไปอยู่ด้วย Attends, j'avais pas fini de parler. Du coup, Hia fait ça parce que... Enfin, Yi, on va l'appeler Yi, parce qu'en fait, finalement, les deux s'appellent Hia d'une certaine façon. Yi fait ça parce qu'il a quelque chose à payer, quelque chose à se faire pardonner de la part de Diao. Diao, c'est sûr qu'il a des sentiments pour Yi. Mais du coup, même si peut-être que Yi a des sentiments pour lui, il va les cacher. Et lui, il fait surtout ça parce que il se sent coupable, parce qu'il se sent désolé tout pour ce qu'il aurait fait. Donc quelque chose qu'il aurait fait qui était grave, parce qu'il dit qu'il lui a fait perdre la mémoire. Donc peut-être qu'il y a eu un accident, je ne sais pas. Et que du coup, il doit prendre la responsabilité de s'occuper de lui. Ça appartient en cacahuète dans le futur, ça c'est sûr à 100%. Mais je trouve ça genre super triste aussi d'un côté, parce que clairement... Bah... Je pensais qu'on n'avait pas beaucoup de nouvelles sur le deuxième couple, mais du coup, c'est grave. Enfin, je sais pas. En vrai, je suis mitigée par rapport à ça. 1, 2, 3. แล้วมาเกี่ยวอะไรกับร้านกูอ่ะมึงอยากเลิกก็เลิกไปดิแคร์ทำไมวะจริงๆไม่ได้อยากเลิกใช่ปะ My baby เปล่าผมตัดสินใจไปแล้วว่าจะถอนมั่น งั้นเขาจะทำอะไรมึงได้ถึงจะเอาตัวมึงไปอยู่ด้วยแต่มึงไม่ต้องเชื่อฟังทุกอย่างที่เขาพูดดินายวันนั้นบอกว่าจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่อะไรของมึงวะ ผมก็แค่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะก็เลยต้องตามไปก่อนอีกอย่างผมจะได้รู้ว่าตัวตนจริงๆของเฮียเป็นยังไงด้วยและที่สำคัญแม่ผมอะเชื่อเฮียมากๆเลยเชื่อกว่าลูกตัวเองเหรอเอาให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะหาทางกลับมาเล่นที่นี่ให้ได้ Alright มึงอยากทำอะไรก็ทำเถอะ Do whatever you want My baby. Le Nord, ça lui va vraiment bien. Do whatever you want.ผมส่งให้แล้วนะครับพี่พี่ครับผมอาจจะไม่ได้รับงานนำเพลงแล้วก็ไม่ได้อัพ YouTube สักพักนึงนะครับพอดีจะย้ายบ้านน่ะขอโทษด้วยนะครับ C'est triste hein, quand même que genre il déménage et du coup toute sa vie doit se mettre en pause aussi d'une certaine façon. Waouh. Réglisse, t'en as pas marre? Bon, je sais pas, ça fait combien de fois que mon chat il va faire des interruptions 1, 2, 3.นี่ก็วันที่2แล้วเหลืออีกวันเดียวต้องไปอยู่กับเพียงจริงๆเหรอวะAh, c'est peut-être où il a eu les peluches.เกื้อไม่เคยดินเนอร์บนเรือมาก่อนเลยครับบรรยากาศดีจังเลยนะครับเฮียเกื้อกำลังสงสัยอยู่พอดีเลยครับว่าดินเนอร์บนเรือจะเป็นยังไงนะจะวิบวับหรือเปล่าแบบที่
ไม่ค่อยนิ่งอะครับ คงเคงหน่อย ชอบใช่ไหม ครับ ก็มีความสุขมากเลยครับ ถือว่าวันนี้เป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าแล้วกันนะ ครับ ก็วันเกิดหนูเกื้อสัปดาห์หน้าไม่ตรงกับวันศุกร์ แล้วเฮียก็ไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่า Toujours un truc pour casser l'ambiance. เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว แม่น้ำตอนกลางคืนนี้สวยดีนะ เกื้อนึกว่าเฮียจะมาหา วันเกิดเกื้อ ให้ของขวัญวันนี้แทนแล้วกัน Un gros cadeau pour 2 peluches. Parce que je pense que c'est les peluches qui sont dedans. Of course, it's your birthday. Open it. It's not really your birthday. It's not yet, but you know. That's cute though. ชอบไหม ครับ น่ารักดีนะครับเฮีย ตัวกิเลนตามชื่อเฮีย ตัวสีฟ้ากิเลนหวัง ตัวสีแดงเกื้อกิรติ Ok. ขอบคุณนะครับเฮีย My eyes. À chaque fois que j'entends une musique comme ça, là, je peux pas m'empêcher de chanter. J'ai les paroles qui viennent dans ma tête. Du coup, la bleue, ça représente lui, et le rouge, ça représente Kiren. เฮียอยากให้เกื้อไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอ เพราะอะไรอ่ะ Non, c'est l'inverse. ไม่ใช่เพราะว่า C'est le bleu qui représente. เฮียรักเกื้อใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ เพราะว่าเฮียอยากควบคุมความประพฤติหนูเกื้อต่างหาก ทำไมอ่ะ แล้ววันนั้น คนที่มาส่งเกื้อที่บ้าน แล้วก็มาจูบเกื้อ เป็นเฮีย ใช่หรือเปล่า ใช่ก็บ้าแล้วไอ้เจ้าบ้า อย่าให้รู้นะ ว่าเมาแล้วไปจูบกับคนแปลกหน้า ไม่งั้นเฮียจะจับหนูเกื้อขังไว้ในคุกใต้ดินตลอดชีวิตเลย That's cute though. Les peluches, elles sont ไง mignonnes. ดีวะ ยิ่งอยู่ใกล้เขาก็ยิ่งอันตรายอ่ะ แต่จะไม่ไปก็ไม่ได้ Maybe you should talk to เฮี him. ย ทำไมต้องมาบังคับกันด้วยวะ It's not really a good. Déjà, les parties elles sont courtes. Hein. ผมจะดูแลหนูเกื้อเป็นอย่างดีป้าจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หนูเกื้อจะอยู่ในสายตาผมตลอด ไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอนครับ เฮียชอบบ้านสไตล์แบบนี้เหรอครับ หนูเกื้อชอบไหม ก็พอได้ ทำไมเสื้อผ้าเฮียมาอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็ห้องเฮียเหมือนกัน ฮะ Ils vont dormir ensemble. Ils vont dormir ensemble. Ils vont dormir ensemble. 1, 2, 3.
เฟยครับ ช่วยครับคุณหนู ฝากดูแลคุณหนูเกลือด้วยนะคะ ถ้าคุณหนูอยากได้อะไรหรือว่าขาดเหลืออะไรโทรหาป้าจ๋าได้ตลอดเลยนะคะ ครับ ผมจะดูแลหนูเกื้อเป็นอย่างดีป้าจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หนูเกื้อจะอยู่ในสายตาผมตลอดเวลา ไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอนครับ Je sais pas. En vrai, d'un côté, l'aspect de je vais le contrôler un peu, vérifier où il va, vérifier il est où, nanana. I don't know. หนูเกื้อเชิญครับ On dirait qu'il part à la guerre.เฮียเรารักกันไม่ใช่เหรอครับ เฮียว่าเกื้อเข้าใจผิด แต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกื้อตลอดไปไม่ใช่หรอ เฮียบอกว่าเฮียจะมาขอเกื้อแต่งงาน ใช่ เฮียจะขอ ถ้าหนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหม เฮียว่ามันยังไม่ใช่ การแต่งงานกันหรือการอยู่ด้วยกัน อาจไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้ Ça se voit à quel point il est encore bien blessé par rapport à ce qu'il a dit. Et en même temps, j'ai envie de te dire, il y a de quoi. J'espère que tu regrettes ce que tu lui as fait. Comment tu l'as rendu triste aussi avec tes mots en mode oh, je t'aime pas. Mais waouh. Moula, hein, ils ont de la moula. Bah, après, je viens de te dire, c'est normal aussi. Ils sont riches tous les deux, mais waouh. Ils ont investi pour avoir des lieux comme ça quand même. Hein. Voilà, comment il sourit en coin en mode. ภาพที่คิดไว้ไม่ใช่อย่างนี้เลยอะเฮียก็เทสดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาของไปเก็บที่ห้องหนูเกื้อเลย แล้วต่อไปเนี่ย มาทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งก็พอ เฮียชอบบ้านสไตล์แบบนี้เหรอครับ เหมือนรีสอร์ทเลยอะ เฮียอยากให้บ้านดูเป็นสถานที่พักผ่อนจริงๆ หนูเกื้อชอบไหม On met vite en sourire au coin. มา เดี๋ยวเฮียช่วย เฮีย ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของบ้านเฮีย หนูเกื้อจะมาทำอะไรก็ได้ แต่ Est-ce qu'il va dire, mais il y a une salle où t'as pas le droit d'aller?
อะไรครับเฮีย Il y a une pièce où t'as pas le droit d'aller, un truc comme ça, c'est ça? Tu ne dois jamais interférer ou avec. Un truc comme ça. ห้องนั้นห้ามเข้าไปเด็ดขาด C'était sûr, c'est un truc comme ça! ไม่มีอะไรหรอกป่ะเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูข้างนอก En plus, c'est en disant. Ah, il fait que ça exprès pour qu'il y aille. C'est. Oh, ouais, ok. Il a fait exprès de lui dire que c'était pas accessible pour que lui il y aille. Mais qu'est-ce qu'il y a derrière cette porte là? Wow, la chambre elle est plus grande que ma maison. Ouais. Waouh. นี่ห้องหนูเกลือ ชอบไหม ก็พอได้ เสื้อผ้าเกลือทำไมเสื้อผ้าเฮียมาอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็ห้องเฮียเหมือนกัน ฮะ เราจะนอนห้องนี้ ด้วยกัน My God. Le regard de Zi, c'est bon là. C'est la fin? Pour de vrai? L'épisode il a duré 7 minutes. L'épisode... La partie elle a duré 7 minutes.นี่กะจะไม่ให้ออกไปไหนเลยใช่ไหมเฮียต้องวางแผนชั่วร้ายไว้แน่ๆเลยอะอะไรวะเนี่ยเฮียเล่นด้วยเหรอหรือว่ากับดักวะใจคอจะมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพเหรอวะ พี่เดียววันนี้มีเด็กใหม่มาด้วยเหรอคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ เดียวไม่ตั้งใจจะขำเฮียนะครับ เฮียไม่ได้มาคุยเรื่องนี้ เดียวแค่มาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเฉยๆครับ ก็เลยไม่บอกเฮียหรอก ขอโทษครับเฮีย ไม่เคยคิดเลยว่าร้านเล็กๆที่ผมปั้นมากับมือ จะเข้าสายตานายทุนยักษ์ใหญ่อย่างคุณได้ คุณลองเอาไปพิจารณาดูเพราะว่าผมไม่อยากมีคู่แข่งแบบคิริน สวัสดีครับคุณอาดื้อแค่นี้ผมจัดการไหวครับหวังว่าแผนดัดนิสัยเด็กดื้อจะได้ผลนะครับเฮียสัญญากับคุณอาไว้ ว่าจะดูแลหนูเกื้อให้ดีเฮียขอทำตามสัญญานะ What the fuck? Ok. Je vais laisser la musique parce qu'on n'a pas eu beaucoup de moments. How you feel? When you feel il a tenu la note, hein. C'est parti pour la partie récap et théorie. Bon, heureusement que c'était la fin, quoi. Que dire de cet épisode? Que dire? En vrai, je sais pas, parce que, en vrai, les choses avancent lentement et en même temps, les choses n'avancent pas lentement. Je ne sais pas comment l'expliquer, parce que clairement, on a eu le petit moment... comment je pourrais dire? Comment je pourrais appeler ce moment-là? Le moment où
Lian et Kua, genre du coup quand Lian lui a dit que Kua allait vivre chez lui et tout et qu'il était en train de se rebeller, on a eu une espèce de négociation entre les deux et j'ai bien aimé même le fait qu'ils bougent dans leur espace et tout, j'ai beaucoup aimé ça, genre en mode au moment où c'était le moment de Kua de parler, il avançait, au moment où c'était Lian, et c'est lui qui avançait un peu pour prendre le dessus de la conversation. Mais je trouve ça très très vicieux de la part de Lian en fait d'avoir appelé sa mère et tout, enfin genre c'est en mode dans tous les cas il a pas le choix. Et genre c'est ça pour pas mal de choses, genre j'ai l'impression qu'effectivement il veut contrôler pas mal de choses. Après j'ai l'impression qu'aussi sa technique de le faire venir c'est aussi une question de le persuader de rester et de pas rompre l'engagement et tout et peut-être lui faire comprendre qu'il l'aime, hein. Ça serait bien s'il lui faisait comprendre ça. Après donc bien sûr on a eu le moment où Kua était à l'école et là on a eu Nuer, le nouvel élève qui est arrivé, qui clairement nous a dit qu'en fait il allait draguer Kua maintenant qu'il est libre sur le marché. Donc ça sent vraiment mauvais et en même temps ça va vraiment pimenter les choses. J'ai l'impression quand peut-être Lian va voir ça, il va peut-être se réveiller. On a eu aussi notre moment Jiao et Yi et j'ai bien aimé parce que clairement on nous a donné un peu une pièce entre guillemets du puzzle de comment ils ont fait pour pouvoir vivre ensemble et tout, même si je sais pas trop quoi penser parce que je suis là en mode de ce que j'ai compris Yi a fait quelque chose à Jiao qui l'a poussé ou qui a engendré que Jiao a perdu la plupart de ses souvenirs quand il était enfant. Donc est-ce qu'il a perdu la mémoire, est-ce qu'il y a un truc qui s'est passé, enfin bref on sait pas exactement ce qui s'est passé mais il y a quelque chose qu'il a fait qu'il regrette et pour repayer ce qu'il a fait, sa manière de repayer pour tout le mal qu'il aurait fait à Jiao, c'est en fait de vivre avec lui et de vérifier qu'il manque de rien, un peu comme un parent super strict. Et du coup, de vérifier où il va, quoi que ce soit et tout. Je pense honnêtement que Yi a des sentiments pour Jiao, ça c'est sûr à 100%. Mais voilà, le fait qu'il fasse aussi ça pour se racheter, parce qu'ils se sont désolés, parce qu'il est plein de regrets, c'est quand même assez hard. Parce que je trouve que c'est pas très très simple du tout. Et du coup, ça va le pousser à ne pas forcément s'impliquer dans, je dirais, émotionnellement parlant. Et du coup, ça va engendrer beaucoup plus de conflits, comme on a pu le voir et tout. Et j'aime bien le fait que Jiao a, lui aussi, d'une certaine façon, s'est rebellé, entre guillemets, contre son... Je sais même pas comment on pourrait appeler, en fait, qu'est-ce que Yi est par rapport à Jiao. Je sais pas, parce que clairement, je crois pas qu'ils soient fiancés, donc je sais pas ce qu'ils sont, mais bref. J'aime bien le fait qu'il s'est plus ou moins rebellé contre Yi en faisant ses propres choses, en fait. Parce que souvent, on l'a juste vu très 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 souvent avec Kua, et qu'entre guillemets, les seules choses que Jiao faisait dans le dos de Yi et de Lian et tout, c'était les choses qu'il gardait pour Kua, donc son circuit, le fait de venir chez lui, de passer du temps avec lui ou de le réconforter ou d'aller justement dans le club rival de Yi et tout, mais on l'a jamais vraiment vu faire quelque chose de lui-même et tout. Et du coup je trouve ça super bien qu'en fait on apprenne qu'il est prof en fait de karaté et qu'il a l'air de vraiment vraiment aimer ça auprès des enfants et tout, ça j'aime beaucoup. Je pense que le prochain épisode va être très très intéressant parce que du coup déjà on va avoir Jiao qui va du coup rencontrer Yi dans son club de karaté et que du coup Yi va vouloir apprendre et va se ridiculiser un peu. Et du coup je pense qu'ils vont parler et tout, probablement. On a aussi des choses intéressantes qui vont se passer du coup parce que dans la dernière partie de l'épisode on a vu que Kua va dormir avec Lian, donc voilà, est-ce que ça fait partie de son plan de séduction? C'est quoi exactement son plan? Je trouve qu'il utilise vraiment, il est très très manipulateur envers Kua, genre juste le fait qu'il lui ait dit ne t'approche pas de cette salle là et après clairement il lui a dit ça parce qu'il sait très bien qu'il va pas respecter, donc je sais pas exactement moi non plus quel est le plan exact de Lian par rapport à Kua, mais bon ça je pense qu'on le saura dans les prochains épisodes. Donc dans le prochain épisode on va avoir du coup un peu plus de mouvement parce qu'il y aura une négociation aussi entre Jay et Lian, donc peut-être qu'ils vont parler du club parce que c'est vrai que Jay a son club, donc le Jiminy où t'as Kua qui joue tout le temps donc là-bas, donc avec le pseudonyme de Kirin et tout. Peut-être qu'ils vont essayer de négocier, je sais pas ce qu'ils vont essayer de négocier et tout, mais en tout cas ça semble assez intéressant parce qu'on sait pas non plus Jay il se positionne où exactement dans l'histoire, même si on sait que majoritairement il est du côté de Kua et de Jiao, tu vois. J'ai l'impression qu'on va aussi voir Lian vraiment s'occuper de Kua parce que je crois qu'il va lui cuisiner des choses et il y a des moments séduction aussi qui vont se passer, la tension qu'il y a entre les acteurs Gim et Tutor, donc entre Sin et Nuer, leur espèce de rapprochement et tout, MDR, ils étaient tellement proches. Est-ce qu'on est sûr que Nuer il veut séduire Kua?
I don't think so. Vraiment impatiente du prochain épisode parce que là les choses vont bouger, là on va avoir un peu plus de trucs, bon ça va être plus Kua qui va essayer d'investiguer sur les raisons du pourquoi Liam l'a amené chez lui, est-ce qu'il a des plans et tout pour pouvoir vraiment rompre l'engagement, même si clairement il veut pas vraiment le rompre, mais Liam lui a dit des mots qui étaient très blessants et qui sont très ancrés en lui, et il vient te dire ça se comprend totalement en fait, donc clairement voilà, je trouve que Liam mérite un peu de souffrir. Parce que pour l'instant, il est toujours en train de manipuler et tout, il n'a pas vraiment remarqué encore à quel point il a fait mal à Kua, et il mérite un peu de souffrir. Et Yi aussi mérite un peu de souffrir, parce que toujours un peu avec cette image de oh, limite c'est son père, tu vois, genre enfin voilà, ils ont peur un peu de leur fiancé ou de leur colocataire, je ne sais pas comment les appeler. Donc voilà, je pense que j'ai parlé de tout, je pense que j'ai bien résumé ce qui s'est passé dans dans l'épisode que je viens de voir et surtout ce qui va probablement se passer dans le prochain épisode. Comme d'habitude, hâte de regarder le 5e épisode de Cutie Pie. Hâte que les choses deviennent plus pimentées, hâte que les choses bougent encore un peu plus. C'est la fin de ma vidéo réaction à l'épisode 4 de Cutie Pie, j'espère que ça t'a plu. N'hésite pas à t'abonner juste ici si tu veux plus de vidéos ou plus de contenu. N'hésite pas à me dire ce que tu as pensé de ma réaction vidéo et ce que tu as pensé de l'épisode. Ah oui, et surtout, n'oublie pas de t'abonner à ma page Instagram que je vais mettre juste ici, Sarah-8MRF98. Et si tu as envie de m'envoyer un message, you know, go there, genre je le répéterai jamais assez, vraiment. Go m'envoyer un message, go justement commenter ma vidéo, je réponds à tous les commentaires. Ah oui, et surtout n'oublie pas une chose, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire car moi je crois en toi. Bye bye. See you at the next episode.